Bagaimana jika saya memberitahu Anda bahwa makanan laut yang Anda makan yang Anda sangka sehat sebenarnya menyekat darah daripada sampai ke bahagian-bahagian paling penting dalam badan Anda, dan lebih teruk lagi, ia mungkin perlahan-lahan memusnahkan keupayaan Anda untuk merasa keseronokan, berhubung dengan pasangan Anda, dan beraksi seperti lelaki dahulu. Saya serius, karena sepanjang dekad yang lalu, saya telah melihat peningkatan mendadak dalam masalah peredaran darah dalam kalangan lelaki yang lebih tua. Dan dalam banyak case, ia berpunca daripada apa yang ada di atas meja makan. Saya Doer Farahani. Selama lebih daripada 30 tahun, saya telah membantu ribuan lelaki berusia 10-an, 10-an, dan ke atas membina semula kesehatan, kecergasan, dan kekuatan inti mereka tanpa bergantung kepada pil, suntikan, atau penyelesaian segera. Dan hari ini, saya ingin berkongsi sesuatu yang saya percaya setiap lelaki berusia lebih 60 tahun patut tahu. Terdapat satu makanan laut semula jadi, sering terlepas pandang, malah diabaikan, yang telah terbukti secara klinikal membantu memulihkan aliran darah, membaiki kesehatan arteri, dan menyemarakkan semula keintiman secara semula jadi, lembut, dan berkesan. Tetapi inilah bahagian yang pelik, sementara kebanyakan lelaki makan udang, ketam tiruan, atau kekapis yang mereka sangka mereka melakukan perkara yang betul, mereka sebenarnya merosakkan sistem yang menyokong peredaran dan keinginan. Jadi, dalam video ini, saya akan membimbing Anda melalui 3 makanan laut terburuk yang secara senyap-senyap mensabotase saluran darah Anda, dan kemudian mendedahkan satu makanan laut marin yang kuat yang menyokong nitrik oksida, menyembuhkan lapisan dalaman Anda, dan membantu memulihkan kekuatan dan keintiman yang Anda sangka telah hilang selama-lamanya. Sebelum kita bermula, pastikan Anda menekan butang langgan dan hidupkan loseng, supaya Anda tidak terlepas tip kesehatan berasaskan sains lain yang direka untuk membantu lelaki berusia lebih 10 tahun berasa kuat, yakin, dan berhubung semula. Dan jika meses ini selaras dengan Anda, type 1 dalam komen. Jika tidak, type sifar dan beritahu saya apa yang Anda ingin dengar lebih lanjut. Maklum balas Anda membantu saya melayani Anda dengan lebih baik. Baiklah, mari kita mulakan dengan kebenaran yang kebanyakan lelaki tidak pernah dengar dari dokter mereka. Sebab sebenar mengapa tenaga, prestasi, dan peredaran darah menurun secara mendadak selepas 60 tahun. Ia bukan hanya penuaan. Ia adalah kerusakan progresif senyap yang berlaku di dalam arteri Anda. Dan jika kita tidak menanganinya, tiada suplemen atau obat akan berfungsi sepenuhnya. Jadi, pertama, mari kita bincangkan apa yang sebenarnya berlaku dengan aliran darah Anda dan mengapa krisis ini jauh lebih biasa daripada yang Anda sangka. 1. Krisis peredaran darah yang tiada siapa bincangkan selepas 10 tahun. Saya masih ingat riak wajah Encik Adnan. Dia adalah pesakit saya yang berusia 67 tahun, telah bersara, aktif, dan cerdas mental seperti biasa, tetapi dia datang ke pejabat saya dengan wajah yang kalah. "Doktor," katanya, "saya tidak paham. Saya makan dengan lebih baik. Saya berjalan setiap hari, tetapi saya masih merasa lesu. Dan di bilik tidur, ia tidak sama lagi. Apa yang Encik Adnan alami adalah sesuatu yang saya lihat terlalu kerap. Namun, hampir tiada siapa yang membincangkannya secara terbuka. Ia bukan masalah testosteron, ia bukan hanya usia. Ia adalah krisis peredaran darah. Selepas 60 tahun, arteri Anda, yaitu lebuh raya yang membawa darah yang memberi kehidupan ke jantung, otak, dan bahagian paling pribadi Anda mula menyempit dan mengeras. Nitrik oksida, molekul yang memberitahu saluran darah Anda untuk membuka dan mengalir dengan bebas, menurun sebanyak 75%. Hasilnya, kurang oksigen, kurang penghantaran nutrien, dan aliran darah yang buruk di tempat yang paling penting. Anda mungkin merasa tangan dan kaki Anda lebih sejuk.
Anda mungkin menyadari keletihan yang tidak dapat diatasi oleh kopi, dan apabila tiba masanya untuk keintiman, badan Anda tidak bertindak balas seperti dahulu. Ini bukan kegagalan kemahuan atau kejantanan, ini adalah biologi. Tetapi ini adalah bahagian yang memberangsangkan. Sebaik sahaja kita memahami punca, kita boleh mengambil tindakan. Saluran darah Anda boleh sembuh, tahap nitrik oksida Anda boleh meningkat, dan keintiman Anda boleh kembali dengan perubahan yang betul. Tetapi pertama, Anda perlu tahu apa yang memburukkan keadaan. Karena bagi kebanyakan lelaki, kerusakan itu bukan hanya usia. Ia datang dari makanan laut yang mereka percayai. Mari kita bincangkan 3 makanan laut yang paling biasa secara senyap-senyap memusnahkan peredaran darah dalam kalangan lelaki yang lebih tua, dan mengapa mengeluarkannya boleh menjadi titik perubahan yang ditunggu-tunggu oleh dan badan Anda. 2. 3 makanan laut pembunuh peredaran darah. Kebanyakan lelaki yang lebih tua masih makan. Apabila saya mula mengkaji hubungan antara makanan dan kesehatan vaskular lelaki, saya akui saya sendiri memandang rendah betapa kuatnya makanan tertentu dalam sama ada memulihkan atau memusnahkan peredaran darah. Seperti kebanyakan Anda, saya menganggap kebanyakan makanan laut sehat secara keseluruhan. Rendah lemak, tinggi protein, penuh mineral, ia kelihatan seperti pilihan yang selamat. Tetapi sebenarnya, beberapa makanan laut paling populer yang dihidangkan kepada orang dewasa yang lebih tua hari ini, sebenarnya lebih banyak memudaratkan daripada memberi manfaat. Saya teringat seorang pesakit bernama Enciksyet. Dia berusia 74 tahun duda dan baru-baru ini mula berpacaran semula. Dia memberitahu saya, dokter, saya melakukan segalanya dengan betul. Saya berhenti merokok, saya mengawal gula saya, dan saya makan bersih. Saya makan udang 3 kali seminggu karena ia sepatutnya baik untuk saya. Tetapi apabila saya melihat keputusan makmalnya, kolesterol LDL-nya tinggi, tekanan darahnya meningkat, dan penanda peredaran darahnya menunjukkan tanda-tanda awal disfungsi endotelium. Pada masa itulah saya tahu kami perlu melihat dengan lebih dekat apa yang sebenarnya berlaku di atas pinggannya. Mari kita mulakan dengan udang. Ia adalah salah satu makanan laut yang paling banyak dimakan di negara ini, terutamanya dalam kalangan orang dewasa yang lebih tua yang percaya ia adalah protein yang rendah lemak dan baik untuk jantung. Tetapi apa yang ramai tidak sadar ialah udang sangat tinggi kolesterol diet, sekitar 180 mg hanya dalam satu hidangan kecil 3 oz. Itu lebih daripada separuh head harian Anda dalam satu hidangan. Untuk lelaki yang lebih muda dengan hati yang kuat dan arteri yang fleksibel, kesannya mungkin minimal. Tetapi untuk lelaki berusia lebih 60 tahun, di mana pemprosesan kolesterol perlahan dan keanjalan arteri menurun, itu adalah gabungan yang berbahaya. Dari masa ke masa, kolesterol berlebihan ini menyumbang kepada pembentukan plak, mengeraskan saluran darah Anda, dan menyekat peredaran darah di tempat yang paling Anda perlukan, jantung Anda, otak Anda, dan ya, keintiman Anda. Tetapi kolesterol bukan satu-satunya kebimbangan. Udang juga mengandungi protein yang dipanggil tropomyosin yang menjadi lebih sukar dicerna apabila kita semakin tua. Itulah sebabnya semakin ramai lelaki berusia 60-an dan 70-an tiba-tiba mengalami alahan kerang yang tidak pernah mereka alami sebelum ini. Ini bukan kebetulan. Sistem imun Anda menjadi lebih reaktif dengan usia dan tropomyosin boleh mencetuskan keradangan dalam usus atau bahkan tindak balas alergi sistemik. Lebih teruk lagi, kebanyakan udang yang dijual di kedai runcit hari ini diternak di operasi luar negara di mana antibiotik seperti oksitetrasiklin digunakan secara rutin. Antibiotik yang diharamkan di banyak negara tetapi masih ditemui dalam produk impor.
Sisa-sisa ini boleh mengganggu mikrobiom usus Anda, meningkatkan keradangan, dan bahkan melemahkan pengeluaran testosteron Anda dari masa ke masa. Kemudian ada ketam tiruan, juga dikenali sebagai surimi. Ia kelihatan seperti ketam. Ia sedikit berbau, seperti ketam, tetapi ia pada dasarnya adalah pes ikan yang diproses dengan teruk dicampur dengan gula, kanji, natrium, dan perasa tiruan. Satu hidangan boleh mengandungi lebih daripada 700 mg natrium, beban yang sangat besar untuk buah pinggang yang mungkin sudah mulai perlahan. Bagi lelaki yang mempunyai hipertensi ringan sekalipun, ini boleh menyebabkan lonjakan tekanan darah yang serius, pengekalan air, dan keletihan tenaga. Dan jangan lupa kesan gula darah. Kajian pada tahun 2020 mendapati bahwa ketam tiruan meningkatkan gula darah hampir secepat roti putih. Jika Anda bergelut dengan pradiabetes atau rintangan insulin, dan ramai lelaki yang lebih tua mengalaminya, ini boleh menyebabkan tahap tenaga yang tidak stabil, penambahan berat badan di sekitar perut, dan kerusakan metabolik yang secara langsung memburukkan aliran darah. Tetapi makanan laut yang paling mengejutkan kebanyakan pesakit saya ialah kekapis. Ia halus, ia elegan, dan ia ditemui di hampir setiap menu makan malam mewah. Tetapi di bawah pemanasan keemasan itu tersembunyi ancaman tersembunyi, kadmium. Kapis, seperti kerang penapis lain, menumpukan logam berat dari lautan, terutamanya kadmium, toksin buah pinggang yang diketahui, setelah kadmium memasuki badan, ia tidak mudah keluar. Ia terkumpul di buah pinggang dan perlahan-lahan merosakkan keupayaan mereka untuk menapis darah, mengawal tekanan darah, dan mengekalkan keseimbangan mineral. Jika Anda seorang dewasa yang lebih tua dengan fungsi buah pinggang yang hampir rusak, ini boleh secara senyap-senyap mendorong Anda ke wilayah yang lebih serius tanpa Anda mengetahuinya. Dan inilah sesuatu yang lain yang mengejutkan ramai rekan sekerja saya. Kekapis sangat rendah asid lemak omega 3. Sementara orang memakannya menganggap mereka mendapat manfaat otak dan jantung. Satu hidangan 100 g mengandungi kurang daripada 30 mg EPA dan digabungkan. Itu adalah sebagian kecil daripada apa yang Anda akan dapat dari hidangan asas ikan berminyak atau tiram. Jadi, secara ringkas, tidak semua makanan laut dicipta sama, terutamanya untuk lelaki berusia lebih 10 tahun. Udang boleh secara senyap-senyap meningkatkan kolesterol dan menimbulkan tindak balas imun. Ketam tiruan meningkatkan gula darah, membanjiri sistem Anda dengan garam, dan menawarkan hampir tiada nilai nutrisi. Dan kekapis, walaupun cantik di atas pinggan, boleh memperkenalkan logam berat ke dalam sistem yang sudah rapuh, sambil tidak memberikan Anda sokongan anti radang yang sangat diperlukan oleh badan Anda. Saya tahu ini mungkin kedengaran mengecewakan, terutamanya jika makanan ini telah menjadi sebahagian daripada diet tetap Anda, tetapi ini adalah berita baik. Setelah Anda membuang makanan yang salah, badan Anda boleh mula sembuh, saluran darah Anda mula melembut, tenaga Anda bertambah baik, kulit Anda kelihatan lebih baik, dan keyakinan Anda kembali. Tetapi, itu hanya permulaan, karena sekarang kita sampai ke bahagian yang memberi saya harapan yang paling besar. Ada satu makanan laut yang sering dilupakan, sering dipandang rendah, yang telah ditunjukkan dalam kajian klinikal untuk menyokong pengeluaran nitrik oksida, mengurangkan keradangan, dan bahkan membantu membaiki lapisan dalaman arteri Anda yang halus. Ia bukan sahaja baik untuk jantung dan peredaran darah Anda, ia mempunyai kuasa untuk menyemarakan semula keintiman dan memulihkan sesuatu yang jauh lebih dalam daripada sekadar prestasi fisikal. Mari kita bincangkannya seterusnya. 3. Satu makanan laut yang membina semula aliran darah dan menghidupkan semula keintiman. Apabila saya mula-mula menemui penyelidikan itu, saya hampir tidak memperkayainya. Tumbuhan marin yang sederhana, sering diabaikan sebagai rumpai laut,
menunjukkan hasil setanding dengan intervensi preskripsi untuk peredaran darah, kesehatan sendi, dan bahkan keintiman. Tetapi data itu jelas. Dan apabila saya mula mengesyorkannya kepada pesakit lelaki yang lebih tua saya, yang bergelut dengan aliran darah, tenaga, dan prestasi, hasilnya sangat luar biasa. Ia dipanggil lumut laut. Anda mungkin pernah mendengarnya dirujuk sebagai lumut iris. Ia tidak menarik perhatian. Ia tidak banyak rasa. Tetapi ia adalah salah satu makanan marin paling kaya nutrien di planet ini. Dan apa yang dilakukannya di dalam badan lelaki yang semakin tua adalah sangat kuat. Lumut laut mengandungi lebih 60 mineral suri, yaitu blok bangunan yang sangat diperlukan oleh badan Anda untuk berfungsi, tetapi sering kekurangan apabila Anda semakin tua. Iodin untuk sokongan tiroid, magnesium dan kalium untuk mengimbangi tekanan darah, zat besi untuk tenaga, dan yang paling penting untuk peredaran darah. Lumut laut memberikan gabungan jarang prekursor kolagen, nutrien yang digunakan oleh badan Anda untuk membaiki saluran darah, kulit, dan tisu penghubung. Tetapi, apa yang menjadikan lumut laut benar-benar istimewa ialah bagaimana ia mempengaruhi nitrik oksida. Seperti yang Anda sedia maklum, nitrik oksida adalah bahan kimia yang dihasilkan oleh saluran darah Anda untuk membantu berehat dan mengembang. Ia adalah perkara yang sama yang membolehkan ereksi yang sihat, dan ia juga merupakan perkara pertama yang menurun apabila kita semakin tua. Penurunan itu yang menyebabkan tangan dan kaki sejuk, kekakuan sendi, dan kekurangan dorongan dan tindak balas yang mengecewakan semasa keintiman. Lumut laut menyokong pengeluaran nitrik oksida bukan hanya dengan membekalkan mineral, tetapi dengan mengurangkan keradangan dalam lapisan endotelium arteri Anda. Lapisan itu yang dipanggil endotelium adalah tempat aliran darah bermula atau gagal. Bayangkan, ia sebagai pintu gerbang kepada peredaran darah Anda. Jika ia sihat, darah mengalir dengan bebas. Jika ia rosak, semuanya tersumbat. Lumut laut telah ditunjukkan untuk menenangkan dan memulihkan lapisan ini melalui serat larutnya yang unik, antioksidan, dan asid amino bioavailable seperti prolin. Salah seorang pesakit lama saya, Encik Yusuf, berusia 10 tahun, telah mencoba segalanya. Suplemen L-arginin, suntikan testosteron, malah obat preskripsi, tetapi hasilnya selalu sementara. Apabila kami membuang makanan yang merosakkan peredaran darah dari dietnya dan menambah sesudu kecil gel lumut laut setiap hari ke dalam rutin paginya, dia mula menyadari perubahan halus dalam tempo 2 minggu pertama. Tenaganya kembali, pencernaannya bertambah baik, dan keyakinannya menyusul rapat. Sekarang, saya tidak mengatakan lumut laut adalah keajaiban. Ia bukan sihir, tetapi apa yang dilakukannya adalah menyokong sistem semula, jadi badan Anda, usus Anda, jantung Anda, tiroid Anda, dan saluran darah Anda semuanya pada masa yang sama. Dan sinergi itu mencipta kesan riak di seluruh kesehatan Anda. Lumut laut juga kaya dengan lendir, serat larut seperti gel yang melapisi dan menenangkan usus. Mengapa itu penting? Karena keradangan usus adalah salah satu sebab paling biasa, namun sering terlepas pandang mengapa lelaki yang lebih tua mengalami penyerapan nutrien yang buruk, tenaga rendah, dan bahkan ketidakseimbangan hormon. Apabila usus Anda meradang, badan Anda bergelut untuk menyerap nutrien yang diperlukan untuk menghasilkan testosteron, mengawal gula darah, dan menyokong kesehatan vaskular. Lumut laut membantu menutup dan menenangkan lapisan usus sambil memberi makan bakteria bermanfaat Anda, memberi badan Anda peluang yang lebih baik untuk menyerap nutrien yang Anda sudah makan. Ia juga membantu mengimbangi tahap natrium dan kalium secara semula jadi yang menyokong tekanan darah yang sehat tanpa memaksa sistem Anda ke dalam lonjakan atau penurunan yang tidak semula, jadi seperti yang dilakukan oleh beberapa obat. Dan tidak seperti minyak ikan atau suplemen yang mengganggu pencernaan atau membuat Anda sendawa selama berjam-jam. Lumut laut adalah lembut, berasaskan tumbuhan, dan mudah ditambahkan ke dalam sup, smoothie, teh,
atau bahkan terus dari sudu. Untuk menyediakannya, bilas lumut laut kering dengan teliti, rendam dalam air bersih semalaman, dan kisar menjadi gel licin. Dari situ, 1 atau 2 sudu besar sehari sudah cukup. Saya mengesyurkan mengelakkan mendidih karena itu boleh mengurangkan beberapa sebatian aktif. Pastikan ia mudah. Biarkan ia berfungsi. Apa yang paling saya sukai tentang lumut laut ialah ia bukan sahaja membantu peredaran darah. Ia membantu Anda berasa sehat semula, pencernaan yang lebih baik, sendi yang lebih fleksibel, kulit yang lebih sehat, malah peningkatan dalam mood dan tumpuan, karena apabila darah mengalir dan badan Anda diberi nutrisi, semuanya bertambah baik, dari bagaimana Anda bergerak hingga bagaimana Anda merasa apabila Anda melihat di cermin. Inilah rupa penyembuhan dari dalam keluar. Dan bagi ramai lelaki berusia 60-an dan 20-an, ini adalah kali pertama dalam beberapa tahun mereka merasa seperti mereka mendahului penuaan dan bukannya diseret di belakangnya. Tetapi, itu bukan satu-satunya makanan marin yang telah mengubah permainan untuk lelaki yang lebih tua. Sebenarnya ada satu lagi, kaya dengan omega 3 yang jarang, mineral, dan sebatian pembaikan sendi semula, jadi yang menunjukkan janji luar biasa dalam kajian mengenai kesakitan, flexibility, dan stamina. Dan tidak seperti lumut laut, yang satu ini adalah kerang asli hanya dari satu bahagian dunia, tetapi akhirnya mendapat perhatian yang sepatuturnya. Mari kita bincangkannya seterusnya. 4. Kisah pesakit sebenar dan langkah seterusnya yang boleh diambil tindakan. Tidak lama dahulu, saya duduk berhadapan dengan seorang pesakit bernama Encik Kamarul, 72 tahun, bekas jurutera, datuk kepada 4 cucu yang bangga. Dia memandang saya dengan mata letih dan berkata, "Saya hanya ingin berasa seperti diri saya semula. Saya tidak meminta keajaiban. Saya hanya ingin bangun dengan tenaga. Saya ingin berasa hidup dengan istri saya. Saya ingin berasa seperti seorang lelaki." Detik itu melekat pada saya karena saya mendengar versi cerita yang sama setiap hari. Dan sebenarnya, badan Encik Kamarul tidak rosak. Ia hanya kekurangan sokongan yang betul. Kami bermula dengan membuang makanan laut yang menyekat peredaran darah yang telah dimakannya selama bertahun-tahun. Udang kekapis ketam tiruan. Kemudian kami menambah apa yang diminta oleh badannya secara senyap-senyap. Lumut laut, kupang hijau, tiram, hidrasi bersih, dan pergerakan. Tiada yang ekstrem, tiada yang sintetik, hanya bahan bakar yang betul. Dalam beberapa minggu, tekanan darahnya menurun, dia tidur lebih lena. Dia datang sambil tersenyum lagi. "Saya kembali," katanya, "bukan 20 tahun tetapi kembali. Anda lihat, ini bukan tentang mengejar usia muda, ini tentang memulihkan fungsi. Ini tentang memberi badan Anda peluang untuk sembuh secara semula jadi. Satu hidangan, satu pilihan, satu langkah pada satu masa." Dan jika Anda tertanya-tanya bagaimana rupa hidangan yang meningkatkan peredaran darah sepanjang minggu, makanan yang menyokong arteri, tenaga, dan keintiman Anda, saya ada sesuatu yang istimewa untuk Anda seterusnya. 5. Kesimpulan. Jika Anda telah sampai sejauh ini, saya ingin mengucapkan terima kasih bukan hanya karena menonton, tetapi karena cukup mengambil berat tentang kesehatan Anda untuk terus ingin tahu. Karena apa yang telah kita bincangkan hari ini bukan hanya tentang makanan laut. Ia tentang menyadari tabiat tersembunyi yang secara senyap-senyap mencuri kekuatan Anda dan menggantikannya dengan pilihan yang memberikannya kembali. Kami bermula dengan kebenaran yang tidak diberitahu oleh sesiapa bahwa peredaran darah yang buruk selepas 60 tahun adalah jauh lebih biasa daripada yang kebanyakan orang sedar dan ia bukan sesuatu yang Anda perlu terima sebagai normal. Kemudian, kami mendedahkan kerusakan senyap yang disebabkan oleh makanan laut biasa seperti udang, ketam tiruan, dan kekapis. Makanan yang mungkin kelihatan tidak berbahaya,
tetapi boleh secara senyap-senyap meningkatkan kolesterol Anda, meradangkan usus Anda, dan menyekat aliran darah di tempat yang paling penting. Dari situ, kami beralih dan melihat lumut laut, makanan marin yang kuat yang membantu memulihkan nitrik oksida, menyembuhkan saluran darah, menenangkan pencernaan, dan membina semula percikan api yang ditakuti oleh ramai lelaki telah hilang. Dan kami mengakhiri dengan kontoh kehidupan sebenar bagaimana perubahan kecil yang konsisten membantu seorang lelaki berasa sihat semula. Perjalanan ini bukan tentang penyelesaian cepat, ini tentang memberi badan Anda apa yang telah hilang, nutrien, oksigen, pergerakan, dan kepercayaan. Dan jika Anda mengambil langkah pertama itu hari ini, hasilnya mungkin mengejutkan Anda. Anda tidak terlalu tua, ia tidak terlalu lewat. Badan Anda masih ingat cara untuk sembuh. Ia hanya memerlukan bantuan Anda untuk bermula. Kekal bersama saya. Ada lagi di hadapan. Jika message ini menarik perhatian Anda, sila luangkan masa untuk menyukai video ini. Kongsi dengan rakan atau orang yang disayangi yang perlu mendengarnya dan tinggalkan komen di bawah. Saya membaca setiap satu. Cerita Anda mungkin memberi inspirasi kepada orang lain untuk mengambil tindakan. Dan jika Anda ingin menyokong saluran ini supaya kami dapat terus mencipta kandungan kesehatan berasaskan sains yang sebenar dan jujur untuk lelaki berusia lebih 50 tahun, pertimbangkan untuk membuat sumbangan kecil. Setiap sedikit membantu dan ia bermakna lebih daripada yang Anda tahu. Terima kasih karena berada di sini.